Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, ndagarutse mu kiganiro kigira kabiri kijanye n'iyi impuzu y'igiti. Ni kugira ngo muyirabe neza, murabona ingene yari imeze. Iyi rero ntiyava mu giti icarico cose. Iyi rero muri ka karimbo twumviriza mu gice ca mbere, bavuga yuko impuzu zakomwa mu biti bita imimanda canke umuhororo. Ivyo biti rero nivyo bashobora gukomamwo izi mpuzu, hanyuma rero bakazishariza neza, bagaheza bakazambara. Rero tuvuga tuti abarundi bo hambere zari incabwenge. Murazi yuko n'amasuka yacurirwa ngaha mu Burundi, ariko ugasanga ubu hari ivyo tutagishobora. Mbega nka wewe uri umuntu bakubwira ati koma impuzu y'igiti canke cura isuka, wobishobora? Niho tuvuga yuko Uburundi rero abarundi bamanye ubuhinga tudakwiye kwibagira namba. Nico gituma rero ibiganiro vy'imico n'akaranga vy'Uburundi biza biratwibutsa abarundi, mbega twavuye he, tugeze he, nibihe tugwiye kugumya, nibihe tutagikwiye kwibagira. Ntidukwiye kwibagira yuko abarundi bari abantu bitunze, bari bafise akamaro mu kibano, eka mbere n'amakungu barayafasha, kuko abakozi b'abarundi canke ubu buhinga bwabo ntibwagarukira mu Burundi gusa. Nico gituma n'abanyamahanga bahavuye baza barahurumbira iki gihugu cacu, kuko carimwo ivyiza vyinshi. None rero reka n'ubu nigarukirize ngaha. Iyi mpuzu mwayibonye, mwarumvise ibiti yavamwo, kwicariza naho aya mabara mu kuyashiramwo nuko baziga mu rushanga. Nko ngaha bafata irenga kugira bashireko utudomagudomagu mubona ngaha, nuko bakoresha irenga bakarigegena, hanyuma bakarishira ku muriro, bakariba barya hejuru, hanyuma bagakoza mu rushanga, bakaza baradoma uku mubibona. Kandi ngaha ibi bavyita indome n'ikirundi. Nivyo mukwiye kuza muramenya ku batari babizi. Ahabona badomaguye bakagira bavuga ngo ni indome. Hari abazi indome turiko turavuga kwandika, oyaye n'ikirundi muri ibi turiko turavuga. Reka rero ndabasezere, ndabifuriza kugira amahoro aho muri hose. Ibiganiro mubisanga kuri Nyibutsa Akaranga TV ku muhora wa YouTube. Mugira amahoro rero, murakoze.